Авыйга тоң балын күрәгә гытылынна. Белетәне тәхә бу күрәк тәһи районнагы спартакиада тәһәк түһмәгәнен булар. Кыгына ясыл бүтүтүгәр булар коталагы сол сох булан быел хойтан гытылынна. Екатерина Соломова материалыгар. Тоңгы кыһаһын арас нималарын баһалавыт күрәк кыттылахтара нәһлек айыттан илин келин түһүштүләр. Манна сатабыл нима түргән тарган туттуну саналанна. Күрәк бес түһмәктән турда. Бейни билиһиннәди әгәрдән нәмәр тоң балыгы билиемәгә качествага кыһаһын. Маны сәрге балыкастан оңғылымы түлүйді, детағы үлі бүйтінан тұспасын аланна. Әресейлі келсей түмігінен кейлағынан анан менен оңыстын кәлбет орбут нәйлегіттен әтчімнәк үтчет команда татағыста. Кейік бүті, мәлімнен ән кәлбет бет деген аны күркілдік тұл әрел бар әті, бияға көліне бет, сүбелән, амалан, алған, көддір біттірі, үйіріп біттірі, оны бейге туғынан мұт кайды бу тяны. Күрәктәге ике саңгаргар зар рыба күрәк өрәкүлү яқты гаста. Җәманна көһүнне абыйдар ар сарга атырар өрүн катырып тақпыт. Бөдөңү амтаннага сыллага миннигеһе. Күрәк качаһынай урбаниттар Василий Астрахонский Иннокентий Стручков буктабыт. Чир тутча капис манаңатта собо сордон балыктара кивистилер. Тоғыз аңар килеләк, чир балык, сүрбе килеләк, тутча, мутур кыйлактарынан боллулар. Ытачылар көрәчүләр орталарыгар соба сейхинигер, итеннә кере аңырдарга анан, тоң балык кытырып тахыныгар уанна кыхытыгар, эмия күрәк билләрен балык бұрахынниген өссі кергеттілер. Иті курды қотудойды жонын былыр-былыр гаттан итен ахатан олар бұд, атақ саны білі бәт көллер бит, итиллен оларар эндигер әбәбіт бәліктерін бұлттан, үрін қытырып тақ балык бұд барақсан, күрәкка кытта-кыттыхар. Екатерина Соломова, Сақатилу Гинета, Абой.